Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Yewantase, ayahlalani phansi. Yowethu, if you thought Tina as South Africans were as xenophobic, akababona abantu baseGhana. Akababona abantu baseGhana abantu baseGhana abanalo nosizi. Abantu baseGhana no government wabo akanalo nosizi futhi. And ke bandase if niyakhumbula kahle, yonke lento yexenophobia Tina uyiqala kwethu uyiva into nokubana umuntu uyakwazi umgxotha uthi go back to your country. Sayiva ngabantu baseGhana. And not that sasipha eGhana thina as-South Africans. No. Sasingekho pha, bebegxotha amaNigeria. Kuba besawagxothana namhlanje bantase. Kuba besabagxothana namhlanje. But into emnandi ke ngoku ngabo bona babhekwa up nangu-government wabo because u-government wabo akadlali bantase. U-government wabo is basically saying into nokubana if unomeza and umeza wakho urentisa amaNigeria, uzawufuneka ufowune uripote umeza. Awuripoti manager la renta pha uripoti umeza because le nto yenziwayo ngumeza ayikho. Uripoti umeza tomana ye nanku umeza wami kwathini umeza uzawuthe sithi yena abone ngamapolisa athwe lamakhwenkwe because wayezawurentisa amaNigeria. And ke ngoku xa bethetha abantase bathi no it's illegal foreigners abangazifuniyo ekhantrini yabo kwathini but xa uyifaka iflag ekile le nto bantase bayatsho into nokubana abantu abahluphayo ngamaNigeria and ke ngoku apha ibuhlungu khona bantase sonke apha eAfrika sikhala ngecountry one Nigeria. In fact, not even in Africa, because bagcwele in the UK, bagcwele US, nakhona kukhalwa ngabo. Like i-country 10 le guys. Kutheni lento ugovernment waseNigeria engakhe ahlale phansi akhe ayijonge into nokubana hayi man ii-country ziyakhala ngaba bantu. Kutheni abantu bethu bengafuni uhlala apha ekhantrini yethu? And then try and fix those things, because I think imess eninzi ipha eNigeria. And ayiqali ngoku because ndizakwenza umzekelo kukho abantu abahlala ko-UK, yabo ufumanise kuba umuntu uhlala e-UK okanye eLondon and then abazali bakhe bazalelwe khona, yabo, but they are Nigerian. You understand? Ufumanise kuba umuntu akakwazi nothetha iilanguage zaseNigeria because uzelelwe phaa uyakuzaze ngowapha, but originally they are from Nigeria. So ayonto iqala ngoku le yaba abantu baseNigeria babaleka eNigeria. I understand ukubana nathi as-South Africans sigcwele isiganga abantu asesigcwele sihambe sititsha kwezi country ko-Korea kobani ko-China, but guys we know into nokubana umuntu xa ekubuza into nokubana ungowaphi, you are proud to say ungase-South Africa. And we know into nokubana ezo countries zi-racist kwathini niyasokola abantu aseniyakhala, but you guys know into nokubana if push comes to shove uzawupakisha iibhegi zakho ubuyele phi? Southa, because you know into nokubana apha ekhantrini yakho usafe as much as uzama uphuma, uzama ubona indawo, uzama uthini, but ayikho laa nto into nokubana yo I cannot go back to South Africa. Ayikho loo nto bantase. So yintoni le nto nge-Nigerians into nokubana mntakabawo zixolela ufa kunoba zibuyele eNigeria. Ndiza kwenza umzekelo. Kukhe kwale nto kwatrenda enye ivideo apha umfana waseGhana caba kule nto ye-March on March caba uye walimala kwathini yatrenda loo video kwathiwa this guy is not Nigerian, he's Ghanaian kwathini ugovernment waseGhana wafika wathi ugovernment waseGhana noku uzawufuneka sizama uqonda into lokubana yintoni erongo kumfana, kutheni zibe kanti usa-South Africa, sizawufuneka sizama umrelocate, yabo, arelocate ayohlala kwenye indawo, meaning that they must go back to Ghana. Sharp cho. Right, same thing happened to Nigerians. Batshiselwe ishop, well, azange zitshiswe, I don't know what happened, but like kwenziwa loo nto yenziwayo i-March on March into nokubana amaNigeria kwathini ugovernment waseNigeria ayigesani uba utheni. Uthe ugovernment waseNigeria into yobana guys valani ishop zenu for a couple of days, nivala ishop, le nto le is gonna die down, nibalinde nje nini bazawuthula, ekuthuleni kwabo niphinde nivule. Kugovernment onjani lo? Kugovernment onjani lo? Athi balindeni kuvalwa nje, yaqo
niphinde nivule nina xa senibona ngathi kuthule. Government, I feel like eNigeria bantase, I feel like sekubole too much ecountryni yabo that they feel like it's better ukuphathwa kwakubi kwezinye iicountry kunoba babuyele ecountryni yabo. Bafila like ngcono kwaloo nto, because like I'm saying into nokubana aba bantu bakwezi country Dubai kobani, yes baye experience racism, but I'm sure they're like, it's bearable. But if it becomes unbearable into nokubana bahlale phaa, bazawubuya bantase, because they know into nokubana eSouth Africa for them it is safe. Bazawubuya. Yes, ngoku asinamisebenzi kwathini leyo ke, hey, topic for another day. Topic for another day. But bazawubuya. Abanawude xa babantase bayatshiswa benzwani iindaba kuthethwa ngabo nto nokubana mabahambe babe betshele bengafuni uhamba. Nizawubuya ndithi bantaseni nabalapha eKhorea, nizawubuya. Anizuhlala apho nibona into nokubana niyagxothwa. So I really don't understand why Nigerians don't want to go back to Nigeria. Because bagcwele Africa, bagcwele kwamanye amazwe, bagcwele all over bantase. And also bantase, enye into endifuna uyihighlighta kuyo yonke le nto siyithethayo mayelana nabantu afuneka behambile and what not. Guys, we need to respect amaTsonga. We need to respect amaTsonga, because guys, into esiyenzayo irongo, because thina sirecognize ezinye tribes and then ezinye tribes singazirecognize, sithi hayi amashangani mawahambe. Kanti ngawaphi amashangani? Kanti ngawaphi amaTsonga, guys? Ngawaphi? And I believe into yokubana isiTsonga is the language that they speak, but the tribe itself Gamashangani, I think. I could be wrong, please correct me if I'm wrong, but I feel like, guys, whatever it is, we need to respect them, because ngabethu ngabalapha South Africa, guys, we cannot say into nokubana hayi give me as long as ungakhuluma isiZulu ishangane. You cannot say that. You cannot say that. Urongo, because ishangane is a tribe ebelonga apha eSouth Africa. Xa sithetha ngabantu balapha eSouth Africa, they are included. So urongo. And suyithanda laa nto yoba ungafuni unqandwa. Suyithanda into yoba ungafuni unqandwa, because if wena oko wahlala eKZN okanye oko wahlala e-Eastern Cape zange uphume and you are thinking into nokubana uright, urongo, because kukho abantwana benu abazawusuka kwezi ndawo nina nikhulele kuzo nasebenza kuzo, abazofuna uyosebenzela eLimpopo. Then what? Batrithwe njengezinja. Guys, sanuba unfair. Ndisitsho nje imisebenzi apha eSouth Africa inqabile. Awuzuthi because you were born eKZN, wafunda eKZN, uzawuphangela eKZN, umsebenzi uzawuthatha ukulahle deep eVenda, uzawuthini ke ngoku? Because wena ungulo utribalist. Wena utribalist uzawuthini ke ngoku xa ulahlwe deep eVenda? Ulahle deep eGiyani. Nekubethe sasiTsonga singathi sikhalisa umlozi. Uzawuthini ke ngoku? Uzawuthini? Guys, stop it. Lento siyilwayo against foreign nationals, masiyilwe against foreign nationals, but sanuyithathanise ku-tribalism. Please bantase, masiyekeni abanye abantwana bazihlalele. Mendes decided to share her own perspective on this Nigerians and Ghana chant that is just going down as we speak. Ghanaians are actually standing against Nigerians to say no more Nigerians this side. And what she said, yes, I agree with her. I feel like Nigerians are all over the world. If you go to Ghana, they're there. If you go they're there in South Africa, they're there. In the United States, they're there. Like, they are everywhere. And what they do, I really don't know why. Because I cannot come up with like a solid reason or a solid thing. I don't even know what to call it. Uguti, why do they come with so many things, man? Like, why do they do a lot of things? Because I saw there's a lady currently trending right now, and she's not wrong. Because one thing for sure, if we hear anything about Nigerian men,
you become scared. You like, yo, I don't know why. But I feel like it's the things that they do. And that lady was actually very specific. Like, she was telling those people that no, you must not rent out these rooms to these Nigerians because they do, ama rituals and those kind of stuff. So for me, I just feel like maybe that's the thing. Maybe that's the thing. I feel like all of these things, because I've also seen more pastors coming out, and they will tell you which, like, we go that side to get those things. We go that side. And now I feel like it does make sense why so many people are afraid of them. Not women though. Nope, not women. People are afraid of Amandoda, you understand me? And it's just a lot, man. It's just a lot. And it's so sad to see the whole world turning against one country and only one. I don't know how to put this, because when we say no, we are actually looking at the men, not the women. And it's very rare to come across women who are doing things that are not good. Very, very rare.